Halo kawan-kawan, selamat patang. Ini hari saya datang sini, pigi melawat saya punya menantu di Sandakan. Tapi bukan juga lama. Kalau tiada kerja kampung, datanglah sini. Jadi, petang ni kami jalan-jalan pigi sini, tempat orang berjoging. Ramai orang jogging sini, kawan-kawan. Di sini hari tidak hujan, nah. Ambil kesempatan pigi sini. Ini jogging. Kenapa gak tiada kasut? Iya. Satu, dua. Ayo. Tiada kasut. Tiada kasut. Tiada kasut. Kami tunggu lah. Tempat ni kawan-kawan, nga tengok ramai orang jogging. Siapa suka naik yang gini tinggi, naik. Aduh, jauh juga ni. Besar tempat jogging sini. Saya juga baru satu kali tapi berjalan-jalan sini, kawan-kawan. Tiada masa pigi sini jalan-jalan. Kalau saya tak pigi di tempat saya punya menantu, baru saya tak pigi sini. Ataupun kalau tidak hujan, dapatlah jalan-jalan. Ketua jabatan. Pegawai pun kalau di Selangor macam tadi tu. Berek tadi yang tinggi. Kalau yang begini macam kau punya ketua sudah. Ketua jabatan pengurusan. Kalau IPC macam tu ini. Kalau tahu kami cepat menyusul gara-gara itu. Satu kali fokus ya. Tu, koi. Nambah roda gian. Nah, kalau banyak angin di kaki, inilah tempat menginjak. Nah. Bikin buka angin. Tidak tahan saya selipar. Kalau mau pigi sini, buka selipar. Nah, hei, tidak tahan. Kalau kau kesakitan, berarti banyak angin, kan? Jauh ni. Nah, sampai sana sudah. Banyak tempat buang angin. Tu sana sudah ada juga.